Para realizar el procedimiento de la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal, debemos informar a la gestante sobre las acciones que se le van a realizar. Seguido de eso, preparar el material y el equipo y realizar el lavado de manos. Debemos colocar a la paciente en posición de cúbito dorsal, descubriendo la región abdominal de la paciente. Realizaremos la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocaremos el estetoscopio Pinard o el fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. Apoyaremos el pabellón de la oreja para poder ubicar el foco. Ejerceremos una suave presión sobre el estetoscopio y con la mano libre debemos tomar el pulso de la madre. Retiraremos la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano palparemos el útero para poder valorar la presencia de contracciones.